Ano po yun? Ano po yun? Mama, Kiss mo si mama. 10 times. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Bakit? 22 na yun, sobra ka. Dapat 10 lang. Sabi ko sa'yo, 10 lang, di ba? Di ba 10 lang? Ay, pagod. Again. Pagod. Pagod. 10 muna. Dali, kiss mo na 10 bago ko. Pagod. Pagod ka? Yeah, pagod. Gusto mo pahinga ka? Yeah. O, pahinga ka muna. Pahinga. Pahinga ka na. Ay, another. Orin daw sabi ni Mami. Another. Asan yung mga basa-basa mga teacher? Yung dati, ito nabasa niya na rin. Nababasa niya na rin yan? Ah, talaga? Joel! What's that daw? Wala na. Halika na, dali. Ito na. Magkakat... Parang yung yung aso sa sasakyan. Oh, dali. Dali. Again. Sanda pa, nak. Dali. Sanda ka dyan. Dali. Pagod. Pagod. Again. Again. Ay, yung ritmo mo daw. One mo. Yung mukha niya. Bird yun. Sound ng bird ba yun? Tuntua, oh. Parang siyang aso. Yung sasakyan sa aso. Gano'n. Exercise siya, eh. Yung ugat niya. Parang puputok. Alam niya. Gisingin mo, tita mo doon. Tita, sige mo, gisingin mo doon. Huh? Gisingin mo siya. Huh? Right, wala kang sleeper. Kuha ka doon, sleeper. Can you tell me the 8 planets? Tell me the 8 planets. Nak. Point. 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 Good morning, vlog. This is my mama. And I love her so much. Point. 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 Lo, sleeping. Lo. Sleeping po. Lo. Sleep. Ay, Boogie. Ay, sleeping siya. Shh. Quiet kayo, guys. Ay, wake up na siya. Ay, quiet kayo. Sleeping siya. Quiet, guys. Quiet, okay? Ay, wake up na siya. Good morning. Good morning, guys. We're awake.
Today is Saturday. Today is sunny day. We're gonna do exercise. And we're gonna do live selling. We're gonna do live. Bye-bye. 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 I'm Pogi. Say good morning, Mama. Good morning, Mama. I love you, Mama. I love you, Mama. Sobra, sobra. Soba, soba. Sobra, sobra. Ha? Ano po? Ha? You want Mama to buy you phone? Yeah. Ha? Sabi mo dito. Mama wants... Mama. Can you say Mama? You want your phone? Yeah. Huh? Ito. Magkakaroon ka ng phone when you're big na. Di ba you're small pa? Sabi mo, I am small. Ba? I need. You're big na? Yeah. Sabi mo small ka lang. Yeah. Ha? Hindi ka na small. Big ka na? Big ka na ba? Yeah. Yeah? How big are you na? How big are you na? Ha? Sukat kita? Ha? You're big na. Bugsh! What? You want Mama to buy you cell phone? Yeah. Nikilig siya. Wala tayong pera. Meron. Meron? Saan daw kukuha ng pera? Yapon. Saan? Saan tayo kukuha ang pambili ng cellphone? You want Mama to buy you cell phone? Ha? You want Mama to buy you phone? Ha?